Ngorok bisa sampai kena tampar. Jangan sampai tidur kamu itu ganggu orang lain kayak gini. Nah, pakai alat yang satu ini, namanya itu CPAP, alat bantu pernafasan untuk kalian yang mempunyai gangguan tidur seperti sleep apnea. Ngorok itu bukan cuman ganggu orang lain, tapi bisa jadi tanda kalau misalkan pernafasan kamu itu tersumbat saat tidur. Kalau dibiarkan terus-menerus bisa menyebabkan henti nafas pada malam hari yang mengakibatkan oksigen di dalam darah itu berkurang. Jadi pada saat bangun di pagi hari itu badan terasa capek, lemas, tidak bisa konsentrasi, dan mengakibatkan tekanan darah tinggi yang menyebabkan stroke. CPAP ini bantu dorong udara ke saluran nafas supaya nafas kamu tetap lancar sepanjang tidur. Cara pakainya juga gampang, tinggal pakai masker hidung atau full face, colok selang dan nyalain. Alat ini akan otomatis menyesuaikan tekanan udara sesuai nafas kamu. Bahkan bisa rekam data tidur kamu, deteksi berapa kali kamu henti nafas, AHI kamu, dan grafik pernafasan. UL CPAP PH550 ini bukan cuma bikin tidur kamu jadi lebih nyenyak, tapi bisa bikin orang di sebelah kamu ngerasa tenang, aman, dan juga tidur nyenyak. Yang mau langsung cek link yang kuning di bawah dan jangan lupa cek caption untuk info selengkapnya.